bakara Barabia abangaroche bakara Barabia abangaroche bakara Naki ngaroche bakare gotenga Naki ngaroche bakare gotenga Eh, naki ngaroche bakare gotenga Ero nari rero, ero rirero Rituko riri rinene, rituko riri rinene Ah. Right abono mwanchi omorigereri o Getembe Television gose bwe ekemureka maiso kia Getembe eyemo ase eyemo karibu ase omoroberi bw'egekoro giaito ga kegima ase oboroso bw'omogusii na bono morogoba kegima aiga ase egetuori gose egebuta ki'omogusii Nigo tore amo nomogaka Ochoi Nyambasura, oyio okorwa ng'a Okeromi, nkomoroka ng'a Okeromi omose. Eh, Okeromi Okeromi into. Eke togosanga amo kegima nche nkorokwa omwana bwe riroba Geoffrey Onsarigo. Na rero ntorigereria amang'ana amange ritang'ani nokomwarigania omogaka ominto iga iga Okeromi. Mbuya mono. Omorigereri bw'ekeramo kimaiso eke kia Getembe nagokwanie mbuya ore, tiga tobe amo rero ase okong'anya okwo omogusii, na mono mono togochia gokwana igoro ye chiburi, eburi y'omogusii. Nabo togochia gokwana ase rituko ria rero, ekero omogusii aong'anyire goeta goeta orure korwa aria Misiri ochire Nairia, ochire Boganda oywo gocha Masaba, orure Masaba ochire ebisumu abwo, ochire goeta goeta abwo, bono oyo oikire iga iga bono ochire mpaka oetire ring'orong'oche ria makere ochire emara, bono ekero atora inani yaito. Inani yaito mbonchari, aa bono aikerete agaterema kabisa ng'a bono naikire bo rikenu bo rikenu rikaboruma. Igwa o- omogaka Ochoi, Eh bono, ase obuya na obwansu bw'omogusii, eh bono, kwabeire tokorigereria omogano bw'okong'anya. eh bono, twayorigereirie. Korwa magega twanyorigereirie gocha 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 ng'aki omogusii achaka koruga aria kabianga. Eh kabianga eh bono. Te- Naende kabi- ekero oetire aa- kabianga eh, oetire ochire ng'ora ng'ora igo ochire mbiasarete. baka irungu na omogusi asirerete. Eka eh Ekero akonya gocha buna gwatu orure gwatotebeti. Kisumu, orure Kisumu aria konya komogendi kaimanchi konya komogendi one ere ng'ina mogusii, Ehe. akwerete aiga ekerubo ekenoru iga akwerende aero. Ekenoru na esike eria ya ng'ombe okonya aria chiombe chiatiringire esike eria netwe em- em gotata chiame eng'ombe egotata yarimera. Inwe ntwaetete aero aa nabakorwa ekerubo ekenoru, Igwa. ekerubo ekenoru, ekerubo ekenoru. Mogusii nagento komanya iga. Na- Mogusii naetete agasoa ase ebate. Na ri- bono aiga agotira kogenda okobwatia abamwabo baria bare komo okobwatia gikuyu, ogoika ebate, ebate na Aberdare. Aberdare. Ea, konya oetire na Nyakong'iti, Ehe. Nyakong'iti ngirigiri, Eh. girigiri girigiri rogoro aria. Bono ekare basirerani na abande, abanto buna gosirerani bande batigara nchera, ebiateko mbiarengeo ebinge bikona Ebiiri, ebinto mbiachandete omogusii mono sana, ebisaku ebinde ebibe abanto batana korora. Bono nario erio bono achete gocha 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 gocha. Naetete gotira agasoa ring'orogocho ri'amakere. Ee, ochire ring'orogocho ri'amakere aa bono tokoroka longonoti. Longonoti. Ring'oro aria ne ring'orong'ocho ri'amakere. Ehe. Kare longonoti bono ogotirimboka gocha amatuko bono okobwatia emara. Ehe. Torochire na enairi akabwatire bono naende onyore oroche ronde oronene, rokorokwa emara. Otirimboka abwo chimamba nchiarenge ororo bi- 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 Ebinto mbiamochandete, eh bono. Chingaki chi'omogusi akonya goeta, Eh bono. inchera koenda nkoibora arenge Eh, abanto rende nkona ko riria bono ko konya buna agoeta ena aria konya taramogusi. Iga achete goansa kobera omogusii, iga iga masaba. Masaba, noo iga iga ma lo lo erikoni. Erikoni aria noo, noo ise omogusii asirerete, eh bono. Ise omogusii? Eh ise omogusii nasirerete, eh bono. Ise. Ise. Na ng'ina agatira ekerubo ekenoru iga agakwerende aero. Oyo bono nyakomogendi. Nya- eh, ko- eh, ka- kaimenyi konya komogendi. Konya komogendi. Aye omong'ina oyio. Mogusie emoyo are, nare na abanto baye, abanto baye mbaroo, abanto baye enyomba enene, enyomba enke abanto bakona kogenda boka abanto mbaiteti, ko bagocha goika aiga moino akwerende iga aiga ng'iera, abanto ko bagoika abwo goika abanto miaene goika batigarete. Abanto konya bagusie konya baitirwe baare, omogusi nachandire okominyoku na ebisaku. Omonto nare obori ejuma eria akabori ribori iga, Omogusi oyo nachiete mpaka iga aria ri agasoa akonya koenda ng'ora ng'ora agasoa ekerubo ki'amaronga. Ekerubo ki'amaronga Bono k'engaero. akaboria ekerubo ki'amaronga k'engaero iga ng'ai? Inaroko. Kai, ing'ana okaa. Ee, naroko ntwetete Naki na ekerubo ekerubo ki'amaronga. ki'amaronga k'engaero. Naruete agwo bono abande bagasirania abande bakaenda boikwabe, bakaenda Tanganyika maate, abanto baito mbare Tanganyika abagusii. Eh, abasanake mba- bare bachie Tanganyika basirete bakare oo. Eh, nonya mosoba, mosoba omonto moro omwamo gusii musoba. Aba nabo bakorokwa abasoba. Gese yarenge rinyakoria. Bono goika aria ere buna bakona kobwatia oroche orwo acha naende akanyora oroche ronde ekemunto kende, agesumwa, noo atigarete kona koria chinswe, tokamweba magega noo ate na agas bono agaetanana na ebisaku binde ebiao, bono rero omosoa are ekegera agokwana. Omogusii naye tosoete chindochi chionsi emo. Ee, chindaru chionsi emo na moino kwene ngararo. Ngararo. Gose nakorokwa chindaru chionsi emo. Abanto abange nabo barute naende ngocha twarenge na abanto. Nonye kare twachete rituko na gocha tocha gotora bonchari, ntochete na abatitikwa abamanyi tuko aba bare bonchari maata. Naki baberoka? Abatitikwa Abatitikwa. aba- monchari oria ondigeretie aye. Abatitikwa bare aiga amanani ime. Aa bonchari Igwa, maata igwa. nyagoinani. Omwanchi omorigereria omoroberi na oboroso bw'omogusi eyemo ase mogaiga ase ekemureka maiso Egia getembe eyemo ase eyemo katora mono omogaka o Joy na omogaka omwegarori iga omogaka omonene kegima omogaka o Nsarigo o Geoffrey na otore iga akwene kinga gwakemanyire ekegusii ase enchera bene igwa gotobwatia tobaisa koba omong'iti ase ogotorikera ujumbe yaani gotorikera ase egetono keria giaito goetera ase enoti isano na ibere ibere isano na emo inye inye isano na ibere isato isano na emo isano na ibere Na ekero ogende gokwana naintwe iga iga torikere uju, e, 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 ujumbe eyio enke gose torikere ase e, e, ase egetono keria giaito egeke ase eyemo ase eyemo. Nabo inwe mokominyoka iga aria ase ensemo chiria chinde eh, chi'emetandao, yaani aria ase ensemo ya ensemo eria ya Facebook nabo iga ensemo eria ya YouTube. Tobwati buya eyemo ase emo. Bono omogaka ochoi. Kare abanto bare buna kogenda, gese ngo abande ngoitwa barenge, abande naende batigara magega baba egesaku ekiao getari mogusii. Nabo abanto baito nabo batigarete isiko mbachete aa bonsi, abanto baito mbatigarete kong'a, abande abaria bagatigarete aaria gesero, abande abaria batigarete gesero mbungoma, abande abaria batigarete masaba mount elgon abanto baito omanyete naende bairanire oo. Ase omo- Abande omonto ekero na- tokona kong'anya bono Eh. tokorumbokera iga iga kwere to- tokorung'iera, Eh. ntwachete na chinyomba chinde buna bono abayoma abare echuni, ntwachete nonya na abatire abare bonsi ara abamwamu ti, gese abatire baria Abatire bare bomanche oo. Eh, eh, abatire Omomura bare na bomanche. obwomoiseke. Eh, baria gese tobarusie korwa bobe- bogere maata. Nabo baruete korwa bagere maate abande bagacha. Oyio omo- omotiri Eh, bw'omomura gose tobwati omoiseke. abambuoto, abambuoto mbare omachoge. Bakare igoro. Na abamiorori mbare kwerende bobe ase. Mm. Gese bare ebisego twachete nabio. Na abanto baito mbatigarete oo. Igwa, Mbatigareti maate. igwa. Eh. Tore ase okong'anya Okong'anya kw'omogusii, kw'omogusii. eh, lakini inganeti toirane iga. Eh, toirane. Omogusii oyo ochire ng'ora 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 gwatoire mpaka osoire mpaka uma iga Boncha bonchari. inani yaito. Inani yaito. Ase omogusii atorete kabisa bono akaye bono aikire rikendo rikendo rikaboruma, mbonchari yaito aria akorokwa inani, Erio monchari ere taiyo. Monchari atigarete gose emiaka chimi ibere agatigarete magega asirete kasire orosana ime. Omache Ah, bonchari nwachire gokora omoyega omotang'ani. Ee, bono ano amachiko bono omogusia aigete agansa gotera mono gwansa korosia amachiko tokoroka emegiro. Nere oseri bonchari. Mpaka amang'ana amange nonye chinyomba kera egento. Naki gekogera egetunu eke gieto kia bonchari korokwa Giansa ensaria, keria na egetunu kia emeyega ne chitengo. Erigereria! Erigereria, Erigereria, nsari more, erigereria. Gusii engima Eh. egetunu keria omanyete nabo gekoenda gokorigereria ande onsi ase ora noba Nyamira Eh. igo oroche ensari Eh. noba Ichuni Igo iga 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 otorire bono ensari. otorire omokendo oika bono iri boruma bono aya noo inani yaito. Iga esabari yaye korwa kong'a Gocha gocha agwo gocha nkongo togokwanera kong'a Kong'a, eh, kong'a. ochire ng'ora ng'ora ochire gotora bonchari. Ochire kabisa oetire chibia ase abwo onsi pi goetera mpaka irungu ase mogusi akwerete irungu ere. Mogusi taigeti abwo. Nore mbamura baye abange. Oyo mobasi mouru taigeti baito baito mbaigeti iga aiga neni yaito. Bono nganeti omo Omobasi mouru mobasi ominto taigeti aa. Mochoge ntindi taigeti iga aiga. Taigeti kabisa. Nore mochorwa tibaigeti aa bonsi ba abande basirete egesaku abanto baye bare gotigara nchera. Ebisaku ebinyomba chi'omogusii sana. Tari bonsi bachete. Mobasi mobu mocho taigeti iga aiga gusii yaito. Eh, mogusii ere okwereire irungu. Omong'ina oria okwerete ekerogo ekenene. Omogusii o bono ande aki otaraigwa amang'ana aya. Otebire nonya mochoge ntindi taigeti. Taigeti Mochoge iga. ntindi Oyo iga bono nomomachoge. omomachoge. Oyio nere onyorete omomachoge. Na mochorwa. Ee, mochori abana baito abana baito bosuete ongoge Yes. mbaigeti iga iga baito baito bamo ng'ouru mbaigetia abanto baito bamo choru nkangicha na choru nkaria ba mochoru na abana baye taigeti iga abana gete bare gocha bake mochoru na abagirango rogoro na maate eh. Nkangi na nkari. Choru nkangi ebarogoro rogoro abachoru baito mochoru baito ba mochoru baito ba mochoru nabwo abakorokwa abagirango egesimba keria ekenyerere egesacha naki korokwa choru nkangi. Egesacha rikangi omanyete ne richara risacha choru nkangi na abagirango rogoro. Nguru chimanaine. Eeh na ngu na choru nkari mbogirango maate kemunto mokari Ehe. basi abwo nchoru nkari. Abanto ba Koratiga, mochorwa koratiga. eh. Igo omo- omogirango maate. Eh, nchoru nkari. Nchoru nkari. Egesimba keria ekenyerere Ekenyerere. egekungu. Egekungu. Ekiororo eba. Bari nabare abanto Mogirango b'amabera. maate nomaete naye ne- Abanto b'amabera. negesimba keria ekenyerere. Ee, nabwo abwo. Eh. Amang'ana aya Totachi namakong'u. koiba egesimba keria ekenyerere abanto abaya abagirango. Na nchoru nkangi. Mbari barogoro nchoru nkangi ching'ereru, ching'ereru chia bogirango rogoro. Kai. Nabo baria baererete okoerera ba- abanto baito abwo nabanto baito. Aya bono oikaransire bonchari ochakire kwebaga gotira. Bono bono oikaransire bonchari bono naria bagocha bono chiburi bono chichakirete abwo. Eburi yaito entang'ani ya omogusii ase atorete kabisa, omogusii bwensi pi, naende riria barenge abanto abasinini, mbarenge bange, baretwe na oisera korwa moino abanto mia ine boka, na bosa akagwa achete kobwatera koboko. Omogaka nare aaria omaate. Ee bono. Oria ochiete agakora eng'ana gete. Ee. Nachete agaika monchari gose nere oria ochiete goiterwa agwo. Omogaka oyo okoruga nere aa nere oyo okoru omache. Omogaka nare oyo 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 abamura bachete gokemba. Ese nomache, Ee. omache, oyio bono omache ogoteba nomache, omache konya momura omogusi aibetwe na abagere. Ekero aibwe na abagere abanto bakwa bakona kong'anya ng'anya agacha kamogani bakamoira arenge omorwani bwa ekegusii bwa omogusii. Bakamoiba akaenda emiaka emenge lakini akana kobwatia abanto bamwabo. Ekero acha kobanyora, akanywomeria rikungu riria na echingu rikorokwa monchari. Monchari ere gusii igaa. Nere obisete obori chinyenche ime, chinyenche na ebibondeko ebi okonyora abamura riria babombete chituki, chiarenge korwa kare. Baas, omache ekero akwa konya atarakwa ekero are moyo, akaonchoria abamura batato abagusii, onyandokeire na omariba. Aba mbaraika aa aria bakare omabei, omache nakwerete omabei, ekero abonchoria abamura abwo agasira, na ase enchera chia obotutukanu totakwana bono, omong'ina oyo agatwarwa na omonguru roche. Omong'ina omonchari. Omogaka oyio nere nakoboria. Omogaka oyo rende agachia noino, ase omonto orachionye orachionye okorokwa oino. Ehe. Tatwarete omong'ina oyo rende okorokwa monchari. Agatwara monchari. Akamogonchora nere abana batato, Chwanya, Nyanda, cha Chwanya, Nyanda na Chamwa. Igo korwa omochakano monchari nabwate keire. Eh, eh, Agatwara- abamura baye baito ba Gusii, Keire onyando na omariba. Keire onyando Nabwo omariba. eh, nabwo abanyando. Aya, o- o- omonche- O- o- omache okure. omache okure. Eh. Omong'ina monchari naende ojire Agatwarwa- onyorire aga- oino. Eh, onyorire mointo orachwonyo ke. Mointo orachwonyo. Eh, ase Oino bono ere naende omwabo abamura batatu. Abanto bakete abanchani na abagere mbari bagere, abanchani na abanto baito, otatiga omong'ina oria orachietwe nyomba igo, akamonchoria lakini abana abwo nabo batigarete mbacheti. Abana aba baito ba monchari bare nyoria na omogere Igo ng'ai batigara? chwanya. Chwanya nyanda na chamwa. Nyanda na chamwa. Eh, bare Bagatigara sobo. Na aba baito mbaro. Bono oyo oitete oyo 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 oichete oyo oichete oino, na omogusi arabe gose nkeire. Nere oitete omogere oyo, bono ekero aita omogere, omo bachia gotebia ng'ina ng'a aye mwaita omogere ntori goitwa totame togende onchari omache ende bochia okendwa koira boira bokie, toboeti gesusu. Batairoiri esobo. Bono bagatama obotuko obogima, bagotacha emegango ya chinto chioku chie chingubo igoro. Engubo engubo nere omonchari atie nere totem, emegongo ye chingubo nere yabakonyete bagaika ase eituga, bakoenda boira bokia oyo omonchari. Eri nkero keire akorire enkoro aria. Eeh aitire omogaka oria bachete roche konya engubo yabachandire yana koria amaemba, nki eke bono kero otoriera toende ango yare tokeganye. Riria omogaka akaganyerete aria akarosa rende abakorire buna tokorosa bwango. Kumbe Ate tiga kumbe ng'ende ng'o noino. tiga ng'ende ng'oore oino, tiga ng'ende ng'oore anyore ase natiga agaisi karia, ngateba bono gento eke nkeri oyo tokore togende ka. Omoisia agakana egento giachire buna oria akona konyenya kang'ora kegosense kegocha ng'ora. Kego akaritimo, rigaetera gochia moino ya omogaka oria aah gwankorire yaa. Mogoncharita mwagoita engo eng'iti onde tayekuna, nero yagera kwang'ita. Naende ekabakonya gotama gocha, togatora eburi yaito entang'ani, naende chiburi togokwanera, Yes. eburi entang'ani kabisa ya omogusii, eria monchari taracha, monchari yaito ense korwa nyagoinani, noo aria boindi. Aa bono aria bogita moino omonchari onde gereti aria bogita moino aria aria aria, eria nero bono eburi ya omogusii inani kabisa. Abagusii bande baito mbare bande batabete inani, chinyomba nchire chia bogirangoro batarenge inani yaito. Banyoretwe bakare magega are, abanto bagocha gocha amang'ana naye naye ng'ai kwarenge. Bono ekero abanto bagocha gocha nonye na abanchari, omonto okorokwa nyarobara, omura mosinto monyaribari, nyarobara mointo omogusii rende korwa ase onyankore. Akanyora abanto bande bagocha, nainwe mbanto ng'a mbori bagusii kwenda, akabanura. Akaba nonya abanto bakorokwa Anuri, akanura omonchari akamotebia, Bera abwo aye tori mogusii. Akamosiekera. Bono omonchari agiteire buna getuba kia bokano. Naki Kera ekora enyomba bare noe engiya. kera enyomba noe twomerete enga buna nere emonga ya omogusii. Gese Nyaribari omokaneti. Nyaribari Nyarobara, akamokani bera abwo aye, tori oito. Ntokomanyeti, omonto ki oyio igo togokwana? Igo Nyarobara, Nomo- Nyarobara Nyaribari, igo nachia omanya, Ribari. Nyaroba- Nyarobara nachia omanya ng'a Aba- omo- omo- omong'ina omonchari Eh. konyora obeire maate. Eh, aba ng'ai rende akare gocha iga, ng'aki akare ng'aki mbanto ki aba bono ng'a yaya abanto aba nabaito batigete, mogatigara arari, karabere abwo ng'ina korengereria nkobarengereria tore. Bagatigara rende bonchari abande bono kare bagana kogenda abande bakogenda enyamorongo eburi ya kabere. Eburi ya gatato abande bakoenda manga aria sasuri amo na aria. Manga nse bono abange nabo bachiete, mogusia omogima ase atorete. Manga aria nere cradle of civilization ya omogusii manga nse aria. Kera omogusii noare omonchari bweka otaiyo. Okay. Eh, monchari taiyo. Ekero achete magega nyari baria akamonura akamokania hapana, aye tori mogusii. Eburi bono ere eburi ya manga na nyamoronga. Eburi bono ekare tu bono abanto baansire ku amachiko eria arosiwe egento tokoroka emegiro, tokora iga, tokora iga naende bono onye obairi abanto aba naba aba na abang'o aba, aba na abanto aba iga na abamuru mo mobasi ominto, moranywe konywomerana nkoiyo iga abwo abanto konya riria mbare na abamwabo bare. Bono onye gokonyuoma ogende mouru, gose ogende enyomba eye oyonde moino iga ya mochoru rirorio nabo okonyuoma. Abanto mbare kona konyuomera chinyomba bakamanyana rende. Bakamanyana ng'a bono abanto aba nabaito, bakarosia eburi, eburi nasegete omogusi arosetie akorosia erima, bwegitera buya mpaka security ere nere egento getache nonya ninki chiarosane tacho. Omogusi na omonto omong'aini, eye noo tokoroka eburi, nchiroo nchitigarete. Ase are kogenda bu egiterete buya Eki ere. chiarenge omogusi o bono Homestead. Homestead omogusi. Eh. Monto takotaroka korwa tagotamboka korwa areche gocha. Eh. Yaya. Naki akorwa buna obato. Naende chiare kogiterwa ebiti Eh, bare bitagete. korosia eirima. Eirima. E- eng'iti eng'iti embesa gocha gose nge egento gecha kobachegia, Eh. gekogwa engoro eywo ime gekiro. Nachi tokoroka chiburi, nachi tokwanera eburi ya omogusi. Eburi entang'ani ng'ai? Nyagoinani. Nyagoinani. Nyagoinani bonchari yaito maate aria boindi. Ekagenda Nyamoronga. Ekarwa aria abanto eguru abanto omorombo bwa erombe ya abanto gete, bakagenda Nyamoronga. Aria Ba- ba- aria Nyamoronga ebete eturunkana. Ee, eturungana aria enyambino aria kwerende aria motonto. Eturunkana ere gakero ng'umbu aria. Ee, aria noe eturungana. Abande bono abwo, ekare barwa abwo, abande bakagenda buna buna abagirango bono benyorete abainto bamo bainto bamo bamochorwa, bakagenda rende gochia bakagenda moticho. Mbachiete moticho omanyete aye? Aa riria agumo. Ee, nabo bachiete. Bono aba amache kona korwana kogenda buna bakona kogenda korwa korosia eburi yabo basi teiyo iga kwerende iga iga kwerende boigo Naende omanyete eburi nekare aria moticho. Rero ntwa noe kare nabo tocha kogenda naende buya bachisariri bono lakini nabo okonyora ng'a kai, abanto mbatorete iga iga, nabo okonyora abagaka mbaro batigarete bamanyete ng'a eburi yaito nere nere ya magega yaani chinde chiaro chiabe ebisarate. Timanyeti ng'a abanto ba Saudi mogirango momanyete ng'a ase ki aria eburi akorokwa eburi, nomogusii obichete akabeka obomenyo bwaye aria ritang'ani. Ee obogusi ngochandwa barenge sana, nore na ababonchari yaito iga iga, mbango na gochandwa barenge batwara oborendi obokong'u sana. Eh, naki gekorora na abanto baito mbachete bagachegigwa ande iga iga aba, abang'ana bwa aba iga abanto aba iga baito babogeka iga abageka baito, amo na abagusero, bakaurwa chiombe riria chiombe chiare kourwa abanto riria twabwate, omosongo konya ataracha riria amatuko aria bono omosongo agocha gocha achore abaabirika ng'a nabwo kea, Kenya African Rifles. Bakaira aba chiombe bakaura abanto chiombe chinyinge naende bagaita abanto baito, biare korokwa emasaka ebinto ebi binde mbirikire. Chikagenda chikagenda echiiria, chikagenda baka aria kwerende chikasuburuka bono. Naki ekero baterete ekero baka bagotera, timoaka timoaka chionsi, moake na emori ya moika bondo, timoaka chionsi, Moake moake na na emori emori ya ya nyoko. boika bondo, enyegeria amaro amagoro chiengwe. Ebirero kabisa ebi nebirero moa timoaka chionsi, moake na emori ya moika bondo, moake na emori ya boika bondo, enyegeria amagoro chine chiengwe. Chiombe abanto baito bakaurwa chiombe, chikagenda chikasuburuka bondo, abasongo barobeti ng'a abagusii babeire abachenu, genda mobaure chiombe, chigatema gochia maate. Echinde kwerende eresistance nere yabete engeri abwo, kwerende engeri invasion ngeri nabonchari. Abanto baito mbachandegete amatuko aywo ba naki ekero bare buna kong'anya, barire tiga kogenda torigie anga ase agaya, tonyore ase abwate security enkong'u, mpaka bono ase toi totorete iga, naende abande bakona koirana amatongo makoro, abanto mbairanetie aaria korende masaba, abagusii mbari kwerende pi. Bono omogusii nabakweborie ng'a eri iga bakonya kogenda basoire chiburi echi. Eh. Mbare nabarai bono, mbare nabagambi. Ee, ntwabwate ekanso, ntwabwate ebisarate, ntwabwate na ntwabwate abarai, baria bare korokwa the council of elders, abagaka mbarengeo, bako gose ebisarate na esukuru, esukuru nere esabaye, eywo mogoteba rero ati esabaye. Ng'ai Na abaisi- abagambi ng'ai mbarengeo. abaisi b'ebiranya bachire gosoera. Noo bagosoera ime bono ekare rende emegiro ekobwatekana ng'a bono na enyangi egochia gokorwa, goika Omoisi bw'ebiranya atoko. atoko, gose nomoyega gete ogochia gokorwa gose na abanto bakogenda gochia go egiosi. Ekionsi na ogosa, ogosa riria togoetwa na okogenda aria moino, goika abagaka nabo bakorigereria gose banyegeria ebinto batereka aria, barora buna barora korende. Naki ekero bateba naki, aye nyakenywera abande nkwane gotereka, gechuri mwarora buna omomera ogooncha. Amarwa aria kobekwa barigereria amarwa ng'aki mbuya atoberete iga, kagwatanerekana iga, amang'ana abeire bobe korwa korwa oborabu aria ense nyamakwa nobe bamura mbaiyo ng'aki togokora rigia anga bamura, bamura ebiranya biabekwa biasaka abwo. Abanto bagende buya, bakungu mbare komanya, mbare gotebigwa, na abagaka bare koga. Abagambi mbarengeo, konya abasongo bataracha, abagambi mbarengeo ororo. Baria b'ebisiti. Abagambi b'ebisiti mbarengeo Baria b'ebisiti nabo barengeo. Ee, amaguono. Tiga nabori. Abebisiti na abamagega. Omwanchi omorigeri nomanyete ng'a ritang'ani kabisa abagambi bare korwa omogusii na abagambi amaguono. Amaguono. Alafu nabo twacha konyora abagambi b'ebisiti. B'ebisiti. Abagambi b'ebisiti bono buna ba Musa, abakonyora babisiti ng'a Labani motaroki, abanto ase onyiego. Igo yaani enchera ende babasha aba Aba abagambi aba nabamagega. bari bamanya gosoma Omosongo enuguta achi- A, B, C, D. Ebisiti. Bakarokwa abagambi b'ebisiti. Abagambi b'ebisiti. Barure ase amaguono. Barure ase amaguono bono amaga- amagambi abagambi baria abakoro batamaete lakini barenge abang'aini. Eh. Iga abanto baito mbabwate abageni abagambi ebare gosikwa naende baegererwa. Eeh bono. Nabo igo bono. Bono abwo nese ase chiburi, obosemi nkoba bwarenge oro gesarate. Ebisarate Nki biria biare nki ekenene kiare gokorekana ase chiburi? Chiburi echi bono egento kiare gokorekana ororo, na emeyega buna bono emeyega ao ao buna bono emetago. Emetago. Emetago, emetago na emeyega eye ebwatekaine, be abasongo bakorwa bati rites of passage, rituals, ebing'wanso, rituals, rituals nchiro, rites of passage. Omwana tari koiborwa, omwana kaba aiboirwe kaiboirwe agwo naria bakomanya ki omwana oyo aiborwa, naki bono omwana oyo togocha komoroka omwana okore abanto bakorerana kabisa omonto, omwana bwa egesaku otokire aa, onye na omomura kabisa igo basi, onye omonto oywo abana baye bare kona gosira bagosira ama mariachana, Bakana abana, omoroke nyang'au, omwana oo bono omoroke nore embera, naende atakwe. Naende kiaba abana inche momotwere amate onye gose na oborogi, abande bagenda oboragori, mba abanto mbare igo bare serious. Noo ogotakerwa gwacha koba. Eeh ogotakerwa nogo okoba bono aywo ase chiburi echi. Abanto mura chiombe nonye chikorokerwa amareta chia abanyaroago chia abanyabisembe, chiombe nigo chigochi amang'ana noo achakirete abwo mpaka enyomba, mpaka okwaroka. Omonto omotang'ani kwaroka, gusii engima, na omobasi. Omobasi nere ekero nere omoro nere omo nere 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 oyo nere ng'a ise mokami, nabo gose ise mokami ise mokami oirire, gose nkwaigwete gento ekio? Nigo ire. Eh, ise mokami, ise mokami ning'o? Omobasi. Omobasi. Eh. Nere omotang'ani kogenda Kwaroka. omotago Eh, eh, bwo- bwo- bwogochiburu. bwogochiburu. Eh, ogochia iburu, buna ogochiburu ogochia maguta motwe. Eh. Eh. Riburu naria ase akoroserwa omonto akomuraria kabisa oku kare kobekwa aria oreme kabisa. Ogwaku rise, timanyeti gose aye ondigeretie abande mbare aria baagete. Naakire rise, ase abande na aba- Obwanchi nabemesi. oborigereri ng'a omogusi omotang'ani goetera ase omotago obwo gochiburu gose mache motwe, ah, onyore ng'a nigo akorokwa ng'a mobasi. Ise mokami. Ise mokami. Inyora ng'a nase oboroso bw'omogusi obwanchi Nabanto oborigereri. nagoko, Eye goko base- okorire eh, buya goko, eh. goko. Nere oyo rende ase ogosara abana abanyene bagoka goka okorire buya goko. Eh. Bono twanyorire ng'a ebiro biare gokorekana ase eburi y'omogusii, Eh, emeremo namba eyemo yarenge na eme- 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 emeyega. Emeyega nabo tiga kia ebinsari gese na egetungu kia emeyega na echitengo. Emeyega gese nabo yare gokorekana. Abanto bono abwo okoro abanto nkoragera barenge baigwe buya. Chisokoro chiakore chi- chi- Chiakoreranwa abwo amang'ana narenge ororo abanto bakorerana baigwe buya. Eh, na amang'ana rende ande na buna bono emegiro. Emegiro eye ng'a tokora eke, na gokora eke eke nkebe, nonya echakerete bonchari yaito. Emegiro, Aiga amachiko. aiga ase eburi Mm. amang'ana ande nari are gokorekana totebe ng'a omokungu ore gotamboka gose ne chisanako Oyo otang'anire gotamboka chisanako ngiatakeire. Ngiaganeire. Tatakeire kabisa. Tare igo. Yaya gotamboka chisanako nkoiyo pi ng'aki ogotamboka chisanako. Aye Ei. gochika niga ngochiaria, enyangi eria bono oria omoisia bwa ebiranya na omokungu Eyio bono naende yachia omoisia igoro yabeire chinkere, etangocha. Bas, naria bagocha koboria kabisa ng'a aye, Eh. aye bono ng'aki namaene amaene ing'ana inche abete iga? Eh. Barema erima buna eria yaremetwe aria ase engaki eria ekunde ya eburi. Ehe. Bamotebi akangora agake amotebia tenena aa iga aye, naye tenena aa, omosacha omokungu otenena aria. Ng'aki ngwate otambogete chinsanako yaya, etabwenda ne ritimo ogende gochia moino. Obwancho boria nabo oranyore ng'a ndake ekegusia eke iga togokwana kere gekong'u asore. Ekero omosubati are gotamboka chinsanako, igo nomosubati ochire isiko Isiko- y'enyuomo. isiko y'enyuomo. Otambokire enyuomo yaye, Otambokire omogiro chinsanako. nore gokore ore are gokorera Eh, are gokore. gokorerana. Naende egento bono nganetie omogaka ominto obeke buya. Eh. Omosacha oyo iga orenge kori go- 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 Goetania ekegusia eke. goetania ekegusia eke, gakori chimuma, Eh. aise goeta atamboke. Tari agotamboka. Aete ama- Oria buna ateneine iga, Eh. aete abwo magega ne ritimo, aete nse abwo. Are gokwa. Eh, agochia okwo. Nabo Nomaete igo buna buna orwa amaene, bwachire iga agokwa. Nomaete Eki bo- ngotanga kiarenge, na kiarenge okori obori obweriti ase enyomba. Abanto mbare gotamboka nse nako. Yaya yaya, gento eki kiarenge ase omogusii, ndere abanto bagotamboka. Eh, naki ekero nonya na amasangia, bono amachiko ya amasangi nigo achakire abagoteba ng'a osa gokora iga bono, Embori nere embori eria embori y'amasangi, Ehe. embori eria gokoenda bonyokorome, Ehe. eria bono egocha oronywa onye embori ebwate oronywa yabanyonka more Eh. more more tenene igo. Ehe. Mwasi bono yabasieka ng'a onde tagochi kogenda isiko ya enyomba, onde tachi gotamboka chinsanako, embori eywo ekorokwa embori ya amasangi. Embori ya amasangi. Ochi ebinto ame amang'ana amange, ntobwate constitution, richiko ria omogusii, ntobwate nore na ebuku ya omogusii ego ebinto buna bi bi amachiko ikomi mboro are ase ebuku, ntwaete amachiko ya omogusii iga are amange are gose mia moja, toba gokora eke. Naende aye bono akorokwa etanguche, ekero gwaetanire, egekorokwa kiaba etanguche. Neng'oso. Neng'oso, ina ere engoso egosoria embe neng'oso. Omwanchi omorigereria orende sana bono tokora chitanguche neng'oso gekogera omogusia agoteba Nakanete. ng'a eh, ng'a eh, ch- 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 chonereri Eh, eh, gosori nyamwamu. gosori gosori nyamwamu chonereri Eh, chonereri nyamwamu. Ya mariga. Eh, bono tiga amachiesa anga buna ayio. Bono ah, andake omogaka omonto oyo iga eburi eburi twarora ebinto ebigokorekana ororo. Ebinge mbiarengeo ebinge. Ebinge sana. Eh. Amachiko narabekire ng'a omogusii okatore iga. Eh bono. Abanto aba iga bamwabo ekero batora bono baumeranire, Eh bono. ng'aki yare konyarekana gose abanto aba naende bache koumerana bakora gose ni nu ni bono konywomerana. Konywomerana bono ekero abanto baansete kobucha, abanto kobara bono mbabuche lakini bamaete ng'a enyomba eye, eye neya moswetongoge. Eye neyoibabe eye moswetongo, eye neya mobasi mouru, abanto ba mouru nabo more iga abwo mwemanyete, abanto ba mouru igo mbamaete inwe abanto babo oyo omasige, oyo iga oyo iga oyo noitang'ara okare omiomba ngare kamuna motambo aka akabora okumba orosie, na oyo iga oyo bono ning'o oyo, oyo nere bono oyo nogetaorio, bamanya onye na omomachoge bamanye ng'a oyo, oyo oyo bono oyo Otire. oyo notire oyo bono enyomba chia momachoge omanyete ninye, Ehe. inye chire. Eh. Ase ne chinyomba chiria, kirwe nere ore korenda abaiga ng'a Eh. togamba ita aye okione, okione nere enyomba enene. Okione. Okione ne chinyomba chiaye chikare gose nkianda gose na ikomi. Omanye gocha aba bono ng'a nabwo aba akorokwa aba ng'a nabwo aba, mocho amacho abamachoge abanyene. Mochoge bono, omonyene. Aye omocho abamachoge Abanchoge, omochoge, amachoge omonyene omochoge bono. noro iga mwasoko na kanyimbo. Namochi. Eh, mo eh bono, nabwo aba agoteba ng'a otire bwata mono, Enyageke enchera. enyageke enchera buna abanto ba omonto Eh. oyomo. Omanye gocha rende bono go gogocha onye na abanto banyari banyarobara, Nabo onye chinyomba chiaye abanto baye, eh, onyore abanto ba onyore abanto ba abanto aba abanto aba na abang'a aba, abanto aba na aba eh, abanto aba na abakamba na aba na abang'a aba na aba aba na omonyaribari aba na omonyaribari aba. Omanye kogenda onye nabo kirango roche, chinyo bono bamanyererani ng'a onye inwe more iga, nigo more iga, bagenda bono no Igo igo chimbebe chimbebe nchiarenge nchiarenge oo korenda chimbebe, renda chimbebe. Buna bono onye omochi enyomba ya omochi. Buna omo enyomba ya omochi, omochi nabate chinyomba chiabo buna abasunya na okirimai. Bono omosunya nere takonyoma omosunya onde, amachiko ayio naeterete iga abwo. Onye kore okiona aye gose gose ning'o ore, eh, nabo tori gokora tori gokora cheche iga abwo nyomba, amachiko nagoeterigwa abwo ase eburi. Amachiko ayio enywomo, amachiko ya okoiborwa, nonya na amachiko ya amakweri bono eye twateba igoro ya emetago, nabo baansete komanya ng'aki naende abanto mbare gokwa engaki eyio. Monto onye okwa bare kwoba gochia naende ba. Abande mbare baare gotugutwa engencho gete, batigwa orosana amako. Ase nomwancho boria ring'a onsi aya nigo okonyora ase omorobori oboroso bw'omogusii, na ekero keria tokonya korigereria amaya kegima na komanya ng'a ng'ai omogusii achakerete inki are gokora, naende ng'aki biarenge ase okong'anya kwaye. Ndoche igaa korwa Umoja Nairobi, nonya ndime y'omorobori mbuya mono sana Charles Ntabo, Okemwa Lawrence korwa Mochengo ya Bobasi, noare tuned ime y'omorobori Agoteba ng'a ekegusii nekiya, omogaka o Choi Nyambasora na omogaka o Nsarigo, mbuya mono ase ogotoinyoria ekegusii giaito kerage. Bono ekero tokorigereria ng'a netokore, Ewa. twakwanere eburi, Eburi, eburi entang'ani. entang'ani. Na eya kabere, Na eya na eya kabere, gatato, na eya nonya na eya kane ntwayekwana eria ya bogirango maate. Togende mabariri eburi ende nero iga aria ase obora bwa amabariri kwerende iga iga bombo. Eburi nero oro agekendo, mabariri. Eburi, kera abanto nkoenda bare batwara eburi yabo. Bobasi eburi nere aa kwerende boigese kwerende aa nyankama, eburi ya bobasi. Bono abanto ko bakona kogenda, ya nyaribari teri aria abamanyi, chiburi bono ekero abanto ko bagenda gochia abwo, nabo bakogenda na obosemi boria baetwe korwa ase eburi entang'ani. Eh, na aria manganse, manganse iga aria no ntobwate igena ime nkere, kwana gochia igena monto, Kabisa. igena ime nkere ema iga ekwene nkoramwaga, Ngoramwaga. eh rende aria bono aria nabo aria bono na ekegusii giaito, no egusii ekorekerete iga aria, manga. Bono ase omogusii ekero togochia gokora, inki eke akwegera korwa ase eburi y'omogusii, na rero rero iga ntobwate eburi y'omogusii? Chiburi, eh, chiburi teri chiri rende emechie yaito. Emechie yaito. Emechie yaito gose ne chiburi goika obeke obosemi goika bobe ororo, goika amasikani abe ororo, na amachiko naro arendete emechie. Igo iga emetagi eria yare gokorwa ase chiburi, Nabo na egendererete. rero negendererete. Eh, chinde yachire chikanisa. Chikanisa mbari gokora ekweri mbari gokora mbari gokora ceremonies. Chinyangi, emeyega. Chinyangi, ebwe- ebing'wanso. Buna bono ase ekanisa Katoliki ntori gokora mbari gokora eke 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 ekeng'wanso kia emisa enchenu, ekeng'wanso kia emisa enchenu. Ebing'wanso mbigendererete in that way. Ekanisa nonya SDA, mbari koria emesa. Gese eki neke that is that is those are ceremonies eh, eh, echi ne chiceremony yaani rituals. Rights, rituals no chiachakire. Igo nogoteba omogaka ekero togokora ng'a ekegusii Nkegende. nkegendererete. Nkegendererete ase Mpaka chinchera rero. Mpaka bono iga kegendererete. Mwanche omorigererie ng'a oinyore ng'a ekegusii bado eburi yarenge y'omogusii bado noyo ere igaa. Ebi tokorora bi'ekerero bado nabio bibogoretie Mpaka esaba nao y'ekanisa. bibogoretie eburi. Esaba ye. Bono omogaka ochoe. Eh. Ekegocha ntorigererie amang'ana amange Eh, bono. naende ekero tokogenderera korwa iga iga. Imbuya mono. Obosembi bwao gochia ase omogusii Aa, toko. obosembi bwane gochia ase omogusii mbori naki, ekegusii giaito nekiya, Tiga tokebwate naende getorete amo buna egesi nyomba y'omogusii, tosikane naende totware obobisi bw'omogusii ntokona gokarakania amang'ana, kona goaka aka amang'ana tobwati bobisi, totware emepaka. Kora Totware nomobayeno chimbe. oyomo. Eh? Kora nomobayeno. Omobayeno? Eh. Omobayeno nembe gese bono toratebe naki, nyakeruri bwakama, akeruria enyang'eni ebisicha, na abana b'abande erure eye. Nyakeruri ning'o naye? Aye nyakeruri bwakama okerure nya aye bwanchete buna gokonya abanto ba isiko, Tombwenereti gokonya abanto bamino nyomba, naye nyakeruri. Obwanchi buria tobaisa koba nyakeruri, Nyakeruri goikera iga bwakama. agwo noo togokorera Bono ase gwetogeria ebinto oboroso bi'abande, etogeria ebinto bw'omogusii. bi'ekegusii. Tobaisa gwetogeria ebinto bi'abande bi'abande yaya etogeria ebiago omogusii no ogokera ekegusii kiago. Nkorokwa omwana bw'eriroba Geoffrey Osari gotwa obwate nomogaka ominto Joy. Ochoe kebati nyambasora. Na korwa Keromi. ensemo eria ende nigo akorokwa ng'a Kevin Bwongeri na Matundura nabwo bare iga aria ensemo eria ende okeromia omose. Mbuya mono. Mbuya mono. Asante. Goika engaki ende tosuka tochiare, genda gosangana getembe. Barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, barabia abangaroche bakara, naki ngaroche bakare gotenga, naki ngaroche bakare gotenga, eh naki ngaroche bakare gotenga. Rero nari rero, rero rirero, rituko riri rinene, rituko riri rinene, ah. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the